Akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul, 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 azul i wid iqqaren azul, azul fell-awen. Azul fell-awen. Azul. Aḥmed Aberkan, le beau gosse, ah? A ddin Ṛebbi-nwen, ah? Muqel, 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 muqel. Wa Karim, temmuteḍ akk a Karim, ulac. Wallah. Muqel, muqel. Dak Ḥmed. D afelleq. Tesɛam ay Aɛraben yiwen am wagi? Ay inselmen, tesɛam yiwen am wagi? Muqel kan. D agubus, d abugus. Wallah ma tesɛam. Yerna yettɣenni, d amaṣut yerna yeɣra. Hey! Wallah ma tesɛam yiwen akka am dadda-twen Ḥmed Aberkan. Merḥa ur d-brineɣ ara, yurkat ay ḥbiben. Ṭan ur yezgil tama, d ifadden kkawen ad ttɣaren, ɣlab Rebbi tamara, d lɣerḍ-is i t-iteqqen. Win ǧǧiɣ deg gma n tasa, teẓriḍ d acu d-yessewwen. Ula d leḥmala tnufaq, ya d-iniɣ tufa bab-is. Aḥbib kud tedduɣ yeɣreq, deg umḍiq yid-i yixef-is. Ma d tayri udem-is yeɛreq, yeɛreq ula d lexyal-is. Aql-aɣ ad teddum lḥeqq, ad tawi yid-i ccɣel-is. Akka i d-nnan, akka ara nini. Ass-agi, vraiment, ferḥeɣ s wayen ixdem, yerna ferḥeɣ toujours yis, mais ass-agi ferḥeɣ mliḥ encore s wayen ixdem. Yiwen lɛebd iḥemmlen taqbaylit. Yiwen wergaz yettazzalen ɣef teqbaylit, xas akka d amɣar. Kenwi d imɣaren, d acu xeddmen? Ttruḥun ar lǧameɛ. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ad temmtem. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ad truḥem deg-sent. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ad terɣ akk taddart. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ula d yiwet tmeṭṭut ur d-tettɣimi ara. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ad rewlen akk ar lebḥer, ad ten-yečč lebḥer. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ad rɣent akk tzemrin. A Rebbi lɛalamin, amin. Atan i wacu txeddem kunwi. Hey! Ay imɣaren n ddeɛwessu. Hata d acu trebḥem. Ad ig Rebbi ad terwum laẓ. Amin a Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi ḥaca lmizirya. Amin a Rebbi lɛalamin. Yerna ad ternum iṣurdiyen. Ad tseddiqem. Ttnger yemma-twen ay yečč imɣaren n ddeɛwessu. Kunwi ɣef kan axeṣṣar. Ur teɣrim. Ur tednibem. Ur tezmirem, ur tessinem. Ad tettɛummum. Ɛum, ɛum. Deg wasmi d-tekkrem d aɛummu. Di leɛnaya-nwen, ur d-tennim ara ay imɣaren. Ar ass-a n wussan ur tekfiḍ ara lebli. Deg wasmi d-tluleḍ tbennuḍ. Ad temmteḍ ad teǧǧeḍ tacekkart n ssiman, lkumca n ṛṛmel rrif n ubrid. Acu d ccɣel-agi ay imɣaren? Ur iɛǧeb-awen lḥal? Wa tettruḥuḍ ɣer lǧameɛ, ad teqqareḍ i Ṛebbi, lḥemdulillah. Tenger yemma-twen. Ay yečč imɣaren n ddeɛwessu. Kunwi i ɣ-ifkan baḍar. 50 sna d amɣar, ur tesɛiḍ ur tettneḥcameḍ. 70 sna yettruḥu ɣer l'ONU, ad ken-yettdifendi. 65 sna irkeb ibilu. 50 sna tuɣalem d imɣaren, ad teṭṭafem tiɣemmar n leǧwameɛ. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ad ken-id-tas teqriḥt. 50 sna, ad wen-ttawin tiḥdayin deg yexxamen. 50 sna ur tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ad tesleḍ i taddart, keččmen-d iǧadarmiyen, keččmen-d ipulisen, ttawin arrac. Ur neẓri anda ten-ttawin. Ha-t-an Lwennas Ḥemzi-nni, init-aɣ-id anda tewwi. Ur teẓrim ara, ur ken-id-tuqiɛ ara. Ayɣer? D tinna n Ǧeḥḥa. Wa Ǧeḥḥa! Acu? Wa terɣa taddart-ik. Tuqiɛ-id lmeɛna. Ad texḍa axxam-iw. Ruḥ, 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 times tleḥḥu. A times-nni tleḥḥu. Wa tleḥḥu tmes-nni, a ddin Ṛebbi-nwen. Ara tleḥḥu. Wa Ǧeḥḥa. Wey. Wa attan tmes tewweḍ-d ar uxxam-ik. Ar uxxam-iw. Away. Ad texḍa aqerruy-iw. Away, maɛlic. Times-nni ara tleḥḥu. Wa Ǧeḥḥa, attan, attan, attan tmes, attan. Ad tewweḍ-d aqerruy-ik. Awet ad tekkreḍ tura, a ddin Ṛebbi-nwen, ah. Ad tewweḍ s iqerray-nwen tura. Ha? Ur tḥemmlem ara tidet. Tḥemmlem ara tidet. Cwi kan yella ccrab. Ccrab-agi yettkafaḥ lekdeb. Ccrab-agi d aɛdaw n lekdeb. Ḥaca wagi i d-yeqqaren tidet. Wamma win ittiẓallan, ittdaray tidet, wa ihedder lekdeb, ikkat tidet, ay yettḥuddu lekdeb. Win ittessen xaṭi. Llant tmanya n les lois di ddunit, mačči nekk ara wen-ten-id-yini. Ma tebɣam ad tɛicem, ad txedmem, ad tawim timument neɣ timunent, ad tilim libre et indépendant, ad tesɛum, ad tilim d kunwi. Mačči nekk i t-id-yesnulfan, ah, nekk ulac acu d-snulfaɣ. Nekk qqareɣ-d ayen i d-qqaren wiyaḍ, ccɣel upiruki. Ttɛawadeɣ-d kan ayen i d-qqaren wiyaḍ. Ɛiwed, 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 am Allahu Akbar. Depuis 62, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dɣa tuzzlem akk ar din. Dɣa netta tura d nnuba-w. Allahu Akbar, ad d-tazzlem ɣur-i. Nekk mačči Allahu Akbar a wen-qqareɣ. Mačči akkagi, nekk après a wen-d-iniɣ amek ara wen-qqareɣ. Slet tura qbel i wannect-agi. Parce que c'est très important. Ma tesɛam imeẓẓuɣen, ah. Ma ur tessinem ara taṛumit, ad wen-sfehmeɣ. Que tout le monde devrait impérativement connaître et maîtriser. La loi de Murphy. Plus tu as peur d'une chose, plus cette chose a de chances de se produire et d'arriver. La loi de Brooks. Ajouter des personnes à un projet qui est en retard accroît le retard du projet. La loi de Pareto. 80% des résultats proviennent de 20% de causes. La loi de Carlson. Un travail réalisé en continu prend moins de temps et d'énergie qu'un travail réalisé en plusieurs fois. La loi de Parkinson. Plus tu te laisses du temps pour faire quelque chose, plus tu mettras du temps pour faire cette chose. La loi d'Illich. Après un certain temps. La loi de Parkinson. Plus que tu laisses la chose-nni, plus tettɛeṭṭileḍ. Ad tt-id-ɛawdeɣ. De Parkinson. Plus tu te laisses du temps pour faire quelque chose, plus tu mettras du temps pour faire cette chose. La loi d'Illich. Plus tettaǧǧaḍ lweqt, plus La chose-nni ur s-tezmireḍ ara. Plus tettaǧǧaḍ lweqt-nni ad txedmeḍ ccɣel-ik, plus ata ccɣel-nni ara txedmeḍ ur s-tezmireḍ ara, ad timɣur fell-ak. La loi nniḍen diɣ très importante. Ta productivité a tendance à décliner, voire même à atteindre des valeurs négatives. La loi de Kiplin, si tu peux écrire clairement ton problème, alors tu as déjà trouvé 50 % de la solution. La loi-agi n wagi diɣen telha, quoi ad tt-tebɛem. Ta productivité a tendance à décliner, voire même à atteindre des valeurs négatives. La loi de Kiplin, si tu La loi de Kiplin. Telha tagi. Si tu peux écrire directement, si tu peux écrire clairement un problème, déjà atan tesɛa 50 % la solution-ines. Telha la loi-agi diɣen. Telha. Deg akk ilaq ad nesɛu deg uqerray-nwen ay Iqbayliyen. Écrire clairement ton problème, alors tu as déjà trouvé 50 % de la solution. 50 % de la solution. Et ma préférée, la loi de Falkland. Si tu n'as pas à prendre de décision, alors ne prends pas de décision. C'est très, très bien. La dernière loi-agi i yelhan diɣen, tecbeḥ. Alors tu as déjà trouvé 50 % de la Slet-as-d i la loi-agi. Enfin, la dernière, ma préférée, la loi de Falkland. Si tu n'as pas La loi de Falkland. Si tu n'as pas de décision, ṭṭef aqemmuḥ-ik, zem imi-k. Zem imi-k, ṭṭef aqemmuḥ-ik. Anef i wiyaḍ ad ṭṭfen la décision. Asemḥes i wiyaḍ, parce que ur tezmireḍ ara. Bac ad tregleḍ iman-ik. Ad s-iniɣ wagi ḥudd aḥunu fell-ak, ad s-iniɣ uqcic-agi ad s-id-iceggɛen. Ad awen-d-rnuɣ une bonne nouvelle, xas akka aṭas n les mauvaises nouvelles i yellan. Mellal ad yuɣal ɣer la JSK. Ad yuɣal ɣer la JSK. Wagi ad yuɣal s Ḥmed Aberkan. Ad yuɣal ɣer la JSK, d netta ara yeṭṭfen la JSK. Ayɣer? Arraw n leḥram, ẓer acu xedmen. Ilaq ad d-afen amek ara ɣ-sɣeflen. Tura ilaq ad nettazzal ad nehder ɣef Mellal. Bac ad nettu imeḥbas-nni ur d-neffiɣ ara. Ad nettu Lmulud Ǧabella, ad nettu Maǧid Ɛeggad, ad nettu ugaden yewwin ɣef tmes-nni. Widak akken i k-yennan nɣan aqjun-nni-nsen, aɛerbub-nni. Ad nettu Naɛima Ṣalḥi umi ḥekmen 6 wagguren n lḥebs. Avec sursis. Tergem-aɣ-id, tṭeyyeḥ-aɣ-id. Tkesser fell-aneɣ. Ulac d acu ɣ-teǧǧa. Aba tura zeɛma ad xedmen Mellal, ad t-rren ar JSK, ad nerr akk iqerray-nneɣ ccɣel iɛudiwen-nni yesɛan, amek i s-qqaren, les œillets. Xeddem-as, wigi qqaren-as les œillets. Qqaren-as les œillets, s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ, ay ssemḥem yeɛni. Ulac acu d-nesnulfa nekkni wamma, asmi d-nesnulfuy. Wellah ar nessen-iten. Asmi ay d-kecmen waɛraben, kullec nettu-t. Les œillets, bac akken aɛudiw ad ilḥu kan ar zdat, ulac ccahid yessexlaɛen. Ma d-tɛeddi tkeṛṛust, ur tt-yettwali ara alamma tɛedda zdat-s. Dɣa ad ileḥḥu kan. Rbaqeǧ, baqeǧ, rbaqeǧ, rbaqeǧ, rbaqeǧ. Ẓer aɛudiw amek yettrabaḥ. Amek akkenni? Ha? Rbaq, rbaq. Llan iɛudiwen-nni, dum, braq, rbaq, rbaq, widak d axeṣṣar. Ay acek-iten wid. Alors, smeḥt-iyi, aḥeqq Rebbi, ad ttkufureɣ, axaṭer des fois ttzeɛfeɣ. Uf. Acu ay yesferḥen, ma twaliḍ taqcict taqbaylit, mačči d tineslemt, mačči d mutaḥǧiba, d acu-tt? Axxam iqewqawen. Ad tnehher l'avion. Ad tnehher l'hélicoptère. Ay inselmen iṭeḥḥanen. Tameṭṭut mačči d aqjun aberkan. Tameṭṭut mačči d aɣyul. Tameṭṭut. Hatta. Taqbaylit. Tezmer i kullec. D tapiluṭ, hatta. Aǧam-d awen-d-mleɣ bien, atan dagi ur d-tban ara mliḥ. Wellah ma ẓriɣ anda akkenni, aha ddin Muḥemmed, anda akkenni tura. Dagi, dagi ad tt-id-afeɣ. Ad wen-tt-id-mleɣ. Attan, attan Liza. Attan Liza-nneɣ, d tapilote. Neɣ les avions. D taqbaylit. Azul fell-ak. Ssawleɣ-ak-in ur d-tettarraḍ ara. Tura aql-i en live. Ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ ciṭuḥ ɣef Mellal, aql-ak-id direct en live. Nniɣ-ak, tura aql-i en live, ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ i lɣaci-agi d-ittwalin, aql-aɣ 300 personnes, ma yella wacu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, ad serseɣ aportable rrif n tilifu-agi nniḍen, ad d-thedreḍ d acu teẓriḍ, d acu twalaḍ, acu k-yeḍran di l'aéroport, ad d-thedreḍ kullec, ur ttader ara isem-ik, yiwen ur yeẓri ara wi k-ilan. Allez, fonce, hḍer-d d'abord ɣef Mellal. Azul akk fell-awen, d lawan ilaq ad tekkrem ad tḥarbem, ilaq d lawan ad ndukkel, mačči d izli, mačči d Dda Ḥmed kan ɣas yettazzalen, mačči d Dda Ḥmed yettnaɣen weḥd-s, ilaq ad ndukkel irkelli. Igad akk i iruḥen akk deg uxeṣṣar, ilaq ad nɛawen. Crif Mellal, il mérite sa place de JSK. Crif Mellal, c'est un grand monsieur, c'est d amaziɣ, d afeḥli, d mmi-s n laṣel. Nekkni neḥwaǧ irgazen, xaṭer mi iruḥ Mass Mellal, ilaq ad d-yuɣal. Imi iruḥ yiwen am wagi, sruḥen irgazen, ça veut dire, d ayen n nnger, yekfa nnif-nneɣ, yekfa lḥerma-nneɣ. Akit, a bab Ṛebbi, akit, akken yeqqar Dda Ḥmed, akit. Akit a ddin Ṛebbi-nwen, akit. Akit yiwen yiwen. A ddin Ṛebbi-nwen, akit. Aẓar, ur tettaggadet ara. Acu k-yenna Mellal, asmi temlaleḍ Mellal akk, acu k-yenna? Annect-agi, acu i d-yenna? Ur d-yenna ara meskin, yenna-k ad tazzleɣ ɣef teqbaylit. Acu i d-yenna meskin? Yenna-k ad tazzleɣ ɣef teqbaylit, yenna-k ilaq ad tgem akk l'argent, ilaq ad yi-ɛiwnen. Voilà. Yenna-k ilaq ad yi-ɛiwnen. Yenna-k weḥd-i nekk ur zmireɣ ara. Yenna-k ma nekker-d irkelli, ma nekker-d irkelli, akka, am le message que je viens de transmettre. Voilà. C'est comme le message que je viens de transmettre. Yenna-k ilaq ad nekker irkelli, mačči yiwen weḥd-s. Yiwen ufus ad neɛdel. Tura, keččini, lexbar yewweḍ-ik-id belli Mellal ad d-yuɣal ar umkan-is. Nekkini, akiki, yewweḍ-d lexbar, oui. Ncallah ad d-yuɣal bientôt. Non, est-ce que bɣan ad xedmen exprès ad d-rren Mellal bac ad nettu imeḥbas-nni, neɣ leɛben yis-neɣ am zik? Kul aseggas ad snulfun taqsiṭ, nuna ttakren ddheb d lfeṭṭa d Dda Ḥmed, c'est fini. Aql-aɣ di 15e place, Dda Ḥmed. Dayen. Iṣubb-itt. Tella tṣubb déjà, ur tt-id-refden, yerfed-itt Mellal. Mellal d lefḥel, d argaz, d aqbayli, mmi-s n lḥerma, mmi-s n laṣel. Yerfed-itt-id, wwin, wten, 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 am rẓan, s uxraf, mi tt-yettnaɣ toujours. Oui, la JSK, la JSK tella di la liste. YouTube-agi, ur ssineɣ ara acu sɛiɣ la chaîne YouTube. Ak qqareɣ, la JSK, elle fait partie de zéro Kabyle. Ayɣer? Parce que ẓran akk belli c'est un symbole, ẓran akk belli d JSK i ɣ-d-isemlalayen, ẓran akk belli d JSK akk i ɣ-ixeddmen leḥnana gar-aneɣ, i ɣ-ixeddmen l'union, donc wten amek i tt-rẓan, s yinaten-agi d-wwin akkagi, s iceṭṭaḥen-agi algérois, si zik les Algérois ttruẓun taqbaylit, parce que atna d yid-sen din i ttɛicin, zemren ad s-fken axxam, ad s-d-rnun lbumba, sin yesṭerḍeq-itt i la Kabyle, ad tt-yesṭerḍeq. Ils sont prêts à nous détruire. Nuni ɣ-d-iwwin terrorisme, nuni akk asmi i ten-id-formin, formin-d les Algérois, wwin-aɣ-ten-id ar tmurt taqbaylit. Sseɣlin-d rrehba fell-aneɣ. Nuni ad tt-setten bien. Alger teqqim tranquille. Nekkni, niqal. Asmi i d-snulfan, sṭerḍiqen Lezzayer, umbeɛd ḍeqqren-aɣ-ten-id ar la Kabylie, ara zlun Iqbayliyen, ara tteffren deg umadaɣ, qellan-aɣ amadaɣ, ad nekcem amadaɣ, neɣ tiẓgi. Voilà, tura, snulfan-d diɣen takit aɣ-d-rren Mellal, la JSK, bac akken ad nettu Lwennas Ḥemzi-agi i yukren akka iḍelli, neɣ send iḍelli, ur neẓra même pas anda t-wwin. Tura ukren Lwennas Ḥemzi, mazal ad akren wigi nniḍen diɣent, qui parlent imi d-ffɣen i lḥebs, c'est normal, ma tawiḍ yiwen ar lḥebs, faut attendre, ur tessufuɣeḍ ara deg-s aɛrab. Ma tawiḍ aqbayli ar lḥebs, ma t-id-terriḍ d aɛrab, lukan ad tafgeḍ. Ad yeqqim, au contraire, formé xemmen axeṣṣar deg-neɣ ad Rebbi, xemmen leɛǧeb deg-neɣ ad d-yen Rebbi, u nekkni nessusem ad d-yen Rebbi. Wallah, ar xemmen axeṣṣar. Tura xas nessusem, xas nessusem. Nekkni wi ɣ-yerwin d iṭeḥḥanen-agi i ɣ-yeznuzun di taddart, di tmura. Donc, nekkni aql-aɣ nexleq-d une chaîne, neqqar-as une chaîne di YouTube, isem-is di Facebook, c'est une chaîne, ad tettwalim les photos-nsen, ismawen-nsen, taddart-nsen, isem-is yemma-s, isem-is baba-s. Akkagi ahat ad rren aḍar. Mulac, d aya kan i ɣ-d-ilaqen. Rebbi, mi sliɣ annect-agi, mi sliɣ annect-agi, ar ɣur-k i tt-sliɣ, mi sliɣ annect-agi, tura live-inek, tout le temps live-inek, acḥal d sliɣ ad d-aliɣ akkagini, j'arrive pas, ẓriɣ ara ayɣer. Mi sliɣ annect-agi, xedmen-d, vous avez créé une chaîne comme ça, aḥeqq Rebbi, ça m'a fait vraiment, ad d-akin akk Leqbayel tura, ad d-akin akk. Akk llant teḥdayin, wellah, ar akk ad twaliḍ la liste, llant teḥdayin, aḥeqq Rebbi ad txelɛeḍ. Tiḥdayin i d-ittaɣen les cachets ar iǧadarmiyen, fuṭin-t-id medden. Tiḥdayin yettaken les numéros iǧadarmiyen, ad s-d-issiwel, ad s-yefk rendez-vous, ad d-tawi les cachets ar taddart, ad tessiwel i les jeunes ad teznuzu les cachets. Yerna tuɣal d sselṭa n teqcict-nni. Ad s-tqerrbeḍ, ad k-awin ar lḥebs, ad k-inin d amakist. A xeddmen, a détruin-aɣ la Kabylie. Ayɣer? Ǧǧan-tt i laẓ, les jeunes msakit, xas yeɣra, mu yeɣra ara, lxedma ulac, am teḥdayin am arrac, tura snulfan-d laẓ, laẓ agamek, ad tkecmeḍ ar les commerçants, vident les étagères, ayɣer? Axaṭer mi ara iruḥ ad d-iqḍu en gros, ur s-ttaken ara la facture, win akken ad s-d-izenzen d aɛrab, ad s-yini ur k-ttakeɣ ara la facture, aǧadarmi ad t-id-imager, ad s-yini ad s-yessizdeg sselɛa-nni, neɣ ad s-yefk rrecwa, ṣafi, après akummerṣu-nni ma yefka rrecwa, sselɛa-nni, ma yewwi-d lbaṭaṭa, bla la facture. Ma yewwi-d lbaṭaṭa bla la facture, ad s-yernu iǧadarmi deg ubaraj, tlata, rebɛa ibarajen, ad sen-yefk akk ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ṣafi ad tuɣal, anwa ara ixellṣen rrecwa-nni, ad tt-ixelleṣ uqbayli, ainsi de suite. Wa Dda Ḥmed, wa Dda Ḥmed. Dagi ad twaliḍ, nekkni, axaṭer nekkni di Rrusa, nekkni, ma yella di Rrusa, di Rrusa, wallah ma nesɛa irgazen. Ay, la vérité. Voilà, akini, aql-aɣ-id nɛeṭṭel ciṭuḥ, awal-ik n taggara, ma ulac uɣilif. Acu ara d-tiniḍ ɣef tmurt taqbaylit? Neɣ ḥku-d, ma tebɣiḍ. Ma tebɣiḍ, ḥku-d d acu k-yeḍran keččini, d acu k-yeḍran imi d-tuɣaleḍ di tmurt, neɣ imi truḥeḍ ɣer tmurt, d acu k-yeḍran en tant que Kabyle? Eh ben, da di l'aéroport, wwḍeɣ-d wa i uxxam, Doliprane, eh ben, c'est un gradé, d tameṭṭut, tenna-k acu d-tewwiḍ, neɣ tewwiḍ ddwa, d-tewwiḍ i la famille, Doliprane, tenna-k ad d-tefkeḍ tibwaḍin, neɣ xaṭi, ur tessawiḍ ara. Ah, tiwaḍ akka iga, wwiɣ-tt-id i la famille. Ad d-yen Rebbi n baba-m. Nekk ad neḥseb ad waliɣ acḥal tfuyi irkelli tura ddwa-nni, ur lazem ad sɛiɣ l'ordonnance. Neɣ sbel Rebbi, neɣ tewwiḍ tawwurt. Aya, aya. Wala, wala déjà. Tagi, c'est une ouverture de l'image de, c'est une IRM, c'est une imagerie par résonance magnétique. Dini wala belli tamurt teqqers. I winna, portable-ik fouillent? Eh, bien sûr. Ah oui. Ah oui. Akina, tanemmirt, tanemmirt-ik, mi ɣ-d, xaṭer ilaq ad ḥebseɣ, xaṭer ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-ak. Tanemmirt. De toute façon, ma bɣa ad twaliḍ le live-agi, ad tafeḍ di YouTube. I leɛnaya-k ma txedmeḍ ara live, keččini aṭas i k-yettabaɛen, aṭas i k-iḥemmlen, am akken keččini, je suis un fan de toi. I leɛnaya-k ma txedmeḍ ara un live, ma tzemreḍ, bac ad tencourageḍ Leqbayel ad ddun akk Mellal, bac ad yuɣal Mellal, la JSK. I leɛnaya-k. Acḥal ayagi Mellal, nekk d aḥbib-iw. Aql-i yid-sen, Mellal d lɛamr-iw Mellal. Mellal neɣ Meɛtub, nekkini kif kif. Wellah ara k-d-iniɣ, Mellal, ẓriɣ, nekkini rriɣ-ten deg wul-iw, xedmeɣ-asen yiwen umkan, am Mellal, am Lwennas Meɛtub. Xedmeɣ-asen yiwen umkan. Axaṭer Lwennas isedha-yaɣ, Mellal isedha-yaɣ. Lwennas ifka-yaɣ-d, Mellal ifka-yaɣ-d. Lwennas yessefreḥ-aɣ, Mellal yessefreḥ-aɣ. Semḥ-iyi a Dda Ḥmed, wali-k meqqar, yeɛni, gezmeɣ kan, wali-k ikerza, wali-k iṣemmem, mačči akken qqaren. I leɛnaya n Sidi Ṛebbi, dɣa ma nṣab dagi jdid, dɣa, normalement, ad semmin ɣef Meɛtub Lwennas. Nekkini acḥal Xaṭi, maɛlic, ma wass ad semmin, ma wass ad semmin Bumedyen. On s'en fiche. Bnan-t nutni, ur t-neḥwaǧ ara akk, a ddin Ṛebbi, lestad-agi akk. Ur neḥwaǧ ara Ṛebbi deg yemma-s lestad-nsen, ur neḥwaǧ ara. Ur neḥwaǧ la la JSK i yesɛan akka, la lestad-nsen. Akka, on n'a pas besoin. Nekkni acu neḥwaǧ? Neḥwaǧ tamurt-nneɣ, ad tt-id-nekkes ar ifassen-nneɣ. Mi d-nekkes tamurt-nneɣ ar ifassen-nneɣ, mi d-nerra akal-nneɣ, nekkes-it-id i lbiruni n Blida, umbeɛd sina nehḍer ɣef ccɣel-agi. Axaṭer ur k-ad-teẓreḍ ara ass-a n wussan. L'hôpital de Tizi Ouzou, akal-is mazal-it ɣef yisem uṛumi. Ur yuɣal ara ɣef abɛaḍ n Teqbayliyin, neɣ ɣef tmurt taqbaylit, axaṭer ur ssinen ara amek ara xedmen. L'académie, l'ILE, acu nniḍen? L'ILE, l'académie, win umi qqaren zik-nni l'ITE, uɣalent l'ILE, Ḥemlaṭ, wigi akk d akal iṛumiyen ara ass-a n wussan. Axaṭer ur nesɛi ara, il y a personne qui peut le cadastrer. Ayɣer ur nesɛi ara kra lwali? Aṭas i ɣ-iruḥen, Rebbi ad d-yenn Rebbi, Muḥemmed, aṭas i ɣ-iruḥen ad d-yenn Rebbi. Ouais. I zik ur nesɛi ara kunwi aérodrome di Lwad Ɛisi, zik maḍi maḍi. Nesɛa di Lwad Ɛisi, nesɛa di Friḥa. Friḥa atan wwin-t akk iǧadarmiyen ad zedɣen. Aṭas i yettkafaḥen niqal ad d-nerr ccɣel-agi. Asmi d-yusa Bumedyen en Algérie, asmi en Kabylie, yers-d di tarmac n Friḥa. Yers-d s les hélicoptères, rsent-d di Friḥa. Ass-agi, le tarmac-nni, neɣ, on peut appeler ça un aérodrome, ass-agi ur d-iban ara, yeqqim akken yeččur d abuneqqar. Nekkni, tagi d tamurt taqbaylit, acu ara nexdem? Ad k-iniɣ tanemmirt-ik, a Ḥuddu Ḥennu, fell-ak ilaq ad ḥebseɣ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Ḥmed, ula d nekkini, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Après, ad nemɛawad ma tebɣiḍ par téléphone. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, ay atmaten, c'est un petit témoignage kan akkagi. Wagi, il est très, très proche de Mellal, akken i llan tikkelt-agi uqbel ad d-yuɣal i tmurt. Mais normalement, ad d-yuɣal Mellal, mais neẓra, ilaq ara ad nkunsentrit imal-nneɣ kan ɣef Mellal ad d-yuɣal, ilaq ad tfehmem d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ilaq ad neǧǧ toujours ciṭuḥ akka i lmux-nneɣ, imeḥbas-nni, i Lwennas Ḥemzi-agi, i wwin akka, ur neẓri ara anda t-ɣban, anda t-wwin, en plus, acuɣer? Acu-tt ssiɛqa-agi, acu-tt la dictature-agi? Deg wasmi tt-cfiɣ di tmurt, 53 sna i ɛaceɣ di tmurt, jamais walaɣ aǧadarmi ikcem-d yewwi taqcict. Jamais walaɣ aǧadarmi ikcem-d yewwi aqcic. Parce que llan yergazen, ass-agi qwan ixabiten. Ad t-id-iniɣ wa s-d-ɛiwdeɣ. Vous êtes des khabites. Un peuple mort. Temmutem, tettagadem lmut. Telluẓem, tettagadem laẓ. Tḥeznem, tettagadem leḥzen. Ur tferḥem, ur tzehhum, ur tettettem, ur tettɛicim. Akka ara teqqimem. Ḥaca win yesɛan lkuraj d nnif i izemren ad yezhu. Ḥaca qui ne risque rien n'aura rien. Tagi d la dictée. Wagi d le théorème, tagi d la règle. Tu ne risques rien, tu n'auras rien. Tu n'auras rien du tout. Ay Aqbayli. Aw taqeṣṣaḍ. Tanemmirt-nwen, a Ḥuddu Ḥennu fell-wen. Qerḥ-iyi uqerruy-iw. Tanemmirt-nwen.